Hai teman-teman, kembali lagi di channel aku kali ini. Jadi sekarang aku sama si adik aku Karin mau itu apa ya, Rin? Kakak mau itu apa namanya? Mau apa, Rin? Itu sound effect buat kalian yang mau itu drama Sakura. Makanya tetap tonton video ini, sound efeknya ada loh guys. Tetap tonton ya guys. Apa kata adik bener? Makasih kakak. Ya udah, tonton terus videonya. A few inches later. Oke guys, udah kan sound efeknya. Sebelum itu jangan lupa subscribe, like, dan komen. Subscribe ya, sampai subscriber aku sampai beribu-ribu atau berjuta-juta. Jangan lupa ya, please. Oke, tetap di channel aku ya guys. Jangan sampai tinggalin channel kakak. Iya benar, jangan tinggalin ya. Ya udah, goodbye. Yeay, tetap di channel aku. Sip ya guys, jangan lupa subscribe, like, and comment. Yeay, udah kan semuanya? Ya udah ya, dadah dulu. Dadah guys. Jangan lupa subscribe channelku seperti di samping aku ini guys. Thank you for watching. Dadah. Jangan lupa ya.